Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Wan Sarunai. Kali ini akan ado kandak dari Sabri Datuak Garang di Ambon Ternate dengan minta irama, yaitu Risau Lai. Oke, sanak. Salam untuk semua warga Ranah Minang di mana saja berada. Jangan lupa like-nya dan bagikan. Dari channel Wan Sarunai, selamat mendengarkan dengan irama Risau Lai. Kandak dari Sabri Datuak Garang di Ambon Ternate. Salam untuk warga Limo Lunggo di mana saja berada, dan ado nan di Bengkulu, di Ternate, Ambon, Dompu, seluruh Indonesia, Jakarta. Oke, sanak. Selamat mendengarkan di channel Wan Sarunai, oke? Sip. Risau lai rumah sikolah di Piaman. Badindiang alah balantai, balun kini balantai doh tu juo Tuan ai. Kini balantai batu juo, Nek. Buruang lah tampak ka pamenan, jinak alah ka tangan, balun kini di ateh kayu juo Tuan ai. Kini di ateh kayu juo, Dek. Itulah sanak irama Pariaman. Oke. Selamat kepada pendengar yang suka, yang di mana saja berada. Itulah Saluang di channel Wan Sarunai. Jangan lupa subscribe-nya. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.